Noong nagsimula ang Enhanced Community Quarantine dulot ng COVID-19 pandemic ay nagsimula na rin namigay ng tulong ang negosyanteng si Ginoong Mike Tacderan na tiga-barangay Nagbakalan, Poway, Ilocos Norte para sa mga frontliners at kanilang mga kababayan. Si Ginoong Mike Tacderan ay nagmamay-ari ng isang multi-awarded na poultry sa Ilocos Norte. Ayon kay Ginoong Tacderan ay una silang nagbigay ng mga lechon manok sa mga frontliners sa Poway, Ilocos Norte at noong pwede nang i-harvest ang mga alaga nilang manok sa kanilang poultry ay ipinamigay na nila. Ayon pa kay Ginoong Mike Tacderan ay kada pamilya ang nabigyan ng live na manok. Bale, idi nagrugi ti COVID ako. Nagrugi kami mutan nga nagitagti natay ayuda ti dagiti frontliners tayo. Sinurusur mi ida nga nang tagmati sa kabasit nga tulong ti frontliners tayo. Ngam gapot na babasit pala ang dagiti manok mi nagsarita mi kini misis idi nga ti gapot na babasit pala ang so nga ti namay ami nagibonong kam ti dagiti lechon manok. Gapot dagiti lechon manok from Bounty. Same product mo tla ang dagiti kami product ni. Yes, sir. Sir, personal yun dito yung imbuno nga repikot na gapo iti pamilya yun talaga. Uwan sir, wan. Talaga nga idi nangrugdati COVID pa yun kat kwa. Talaga nga iso ti balak ming kini bakit kayat mi mo ti tumulong sa dati mo ten nga raramid mi detan. Yes, sir. Sir, manong nga bukel or manong nga ulo ti manok iti naibunong yun iti ili apaway sa dagiti talagang sitios iti nagibunongan. When bali dati na ibuno mi nga more than 1,000 something alive live chicken. Yes. Di nadumad mga barangay including Baksil, Mumulaan, then Nagbakalan Apo. Kasi ni Apo Diyos at dati some part ti inanama nga di milang na sagid gaputa medyo kurang meten day tayo manok nga ibunong tayo. Sir, sa pasap iting ti panagibunong. When sa pasap awanti kung dati kung kuna tayo nga baknang kaman when no ana kadwa man ti politika no ana awan day jay kanyak basta idi time nga nagtulaga mi kini bagat ng kamagibunong nagtulaga mi talaga nga sa pasap day tao. Okay po. Sir, any message ka rin ito kakapsat tayo na rin at nakaawat ito rin in paiti pamilya yun? Kadagiti po nga kakabsat no kalugaran kin kabarangayan ti nga dumaduma po nga partes ti Paway nga nakaawat kadagiti sang kabasit apo nga naipaimi nga tulong agan anos tayo apo numampay basit laeng nga banag dagiti naipaimi ngam amok nga ken pa-check nga adamit ti sang kabasit nga may tulong na ti bayat ti panagbiag ti inaldawal daw ket sapay lakuma hantayo nga ikikanti madi nga panunot apo regarding dayay may ko pinag house to house nga may panangitig ti sang kabasit nga tulong dayay apo ket talaga nga nagtulaga mi nga gasawa nga numabalin lakuma kin adalang ko matinawadwadwad met nga kwaket may kami kumaamin ti si Bubukal Apaway nga no anakadla di generated mi apo pagpaspasensya antay kumalabasiten. Sir, kas may sa businessman kat adun dagiti padayo nga nangatom iti kasad nang adan iti kas nga inaramid. So diti kaditi may isa nang goyogoy kada kayo sir tap nang tigasas kat tulungan ti met dagiti kalugaran tayo nang ron na dagiti taga-ili ti Paway. Kanyami ngaming circuit pa haming datay kumbaga awan ti tao wenno awan ti nagdiktar nga kastoy basta siguro makita mi dagiti dagduma nga luglugar ket dadagiti mga aramid bet kasla dagiti aramid mi iso nga kayat mi met nga ditoy masakupan tayo kayat mi met nga may kaitid kami ti isang kabasit dagiti lang ti pamit may sanga nang trigger kanyami ta tutuusom ket di mi pay maramanan di manok min ta wen ta tikinagpaiswanan na
Before kami nga nagitib ti tattao ti manok. Manok bingagpay so nga inyo man mimit lang di jay company. Tinawagat ti ni Ma'am Arlene ken ni Doc Sare nga numabalin gumatang kami di jay manok no mano di jay presyo nga tartaray takta. So di jay manok mi binayad mi ti company then bukod mimit lang nga inbono. Bonong ka dagiti tagapawan. Uwan sir wen. Sir, manong mabalik kita? Bali ko apo buong nga balay ti barangay Baksil, buong nga balay ti hampay ket nga per balay ta per families ko naklatan ata wen ta ti Mas pari ka sa Jamis nga balay, do di pamilya ko ang na wen adda ti duwa adda talo adda upat nga min jamay nga bubong iso nga no ti nagkompyutan mi ta nakikoordinate akmet laing ti barangay officials ti bawat barangay nagalaag apon no mano ti household. But idi first day nga napang kami nagibunong adda nga minday di nakita mi nga di may nga balay adda talo nga pamilya iso nga idi napang kami nagibunong ti next day the other day naggala kam ti extra when kasi di mi amon no mano nga pamilya ti may nga balay so ket ibagada mo sir kanyami kasto upat kami talo kami nga pamilya kasi sina kam tibanga ko nada ngamin iso nga inik kami matiso dati Joey Cordero Kiawit, nag-uulat. Kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel at kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na at huwag kaligtaan na i-click ang notification bell upang sa ganon ay palagi po kayong manonotify kapag may bago pa akong i-upload na video o content at huwag din kaligtaan na i-like at i-follow ang aking Facebook page na JCQ Online TV. Dito po kayo makakapanood ng mga local documentaries mula sa Ilocos Norte at nearby places, mga local news, local features at mga iba't ibang vlogs. Joey Cordero Kiawit sa YouTube at JCQ Online TV sa Facebook page. Maraming salamat po.